Haleluya. Ndi a vha resha dzinani ḽa mutshidzi washu ane a vha Yesu Kristo. Dzina ḽanga ndi pfhi Apostle Tshanduko. Ṋamusi ndi khou nyanga u shera na vhone mafhungo u bva kha bugu ya Yohane. Yohane ndi muṅwe wa vhafumi vha vhafunziwa vha Yesu Kristo. Yohane u wela kha vhafunziwa vho ṋangiwaho vha dovha vha khethiwa. Ndi ngani ndi tshi ralo? Ndi ngauri Yohane o dovha a wela kha vhafunziwa vhaṋa vho bvaho kha miṱa mivhili vhe vha vhudziwa pfi the Sons of Thunder, vharwa vha midzinginyo, vho bvaho kha muṱa wa Yona na murwa wa Zebedio. Hoyunoni Yohane ndi muṅwe wa vharwa vha Zebedio. Hoyunoni Yohane ndi muṅwe wa we a vha a vhafunziwa vha Yohane Mulovhedzi, we a pfa Yohane Mulovhedzi a tshi amba uri iyi ndi yone ṅwana wa ya Mudzimu, uri ndi ene mutshidzi, a tevhela Yesu Kristo. Haleluya. Ndi ḓo vhala kha Yohane ndima ya vhufumbili, ndimana ṱhukhu ya vhufumi-iṋa u swika kha ndimana ṱhukhu ya vhufumirathi. Ndi ine i vhalea nga u rali. A tshi ralo a rembuluwa, a vhona Yesu o ima, a sa zwi ḓivhe zwa uri ndi Yesu. 15 Yesu a amba nae a ri, Musadzi, u lilani? U ṱoḓa nnyi? Ene o vha a tshi ri ndi mulindi wa tsimu, a ri, Murena, arali e iwe wo mu hwalaho, mbudze he wa mu vhea, ndi yo mu dzhia. 16 Yesu a amba nae a ri, Maria. Ndi hone a tshi mu lavhelesa a ri, Rabuni, ndi uri mufunzi wanga. Haleluya, haleluya. Hafha ri khou pfa nga ha mufumakadzi we a vha a tshi pfi Maria. Maria o vha o humela tshaloni musi Yesu o no vhulungiwa, o humela u yo ṱolela tshitumbu tsha Yesu. Haleluya. Maria o ri a tshi swika a wana tshalo tsho tibuliwa, tombo ḽe ḽa vha ḽo tiba tshalo ḽo tibuliwa. Maria a thoma u lila. Maria a lila a tshi ri tshitumbu tsha Yesu Kristo tsho tswiwa. Haleluya. A thoma u vhilahela uri tshitumbu tsho tswiwa. Ṋamusi ndi khou nyanga u amba na vhone fhasi ya ṱhoho ine ya ri Kristo u na riṋe. Haleluya. Kristo u na riṋe, riṋe ndi riṋe rine a ri koni u ḓivha uri u na riṋe ngauri ri a nyadza na na kuimele kwa muthu, appearance ya muthu, uri Kristo o ḓa kha riṋe nga tshivhumbeo-ḓe. Tshiṅwe tshifhinga ri a nyadza ngauri vha pfa hoyunoni Maria o vha a khou amba na Yesu Kristo, fhedzi ene o vha a tshi ri ndi mulindi wa tsimu. Haleluya. Kristo u na riṋe, hu tou vha uri riṋe a ri koni u ḓivha uri u gai. Vhunzhi ha vhathu ri khou lila ri tshi khou lidzwa ngauri a ri zwi ḓivhi uri Kristo u gai. Ri khou lilela ene Kristo, ri khou lila ri tshi ri Kristo o tswiwa, Kristo kha riṋe o tswiwa, fhedzi Kristo u hone, u murahu hashu. Vhaṅwe nangwe ro rembuluwa ro mu sedza, ri khou balelwa u vhona uri ndi Kristo, ri khou balelwa u mu recognizer ngauri ri a dzhiela vhaṅwe vhathu fhasi, a ri koni u mu ḓivha ngauri riṋe ri dzhiela vhathu fhasi, ri khou u khou ḓa kha riṋe, riṋe ra vhona e mulindi wa tsimu. Haleluya, haleluya. Mary thought Jesus was a gardener. Hallelujah. Jesus was behind Mary, but Mary didn't recognize Jesus. Hallelujah. The problem of us nowadays, we are suffering because we can't recognize Jesus because we undermine other people. Hallelujah. We undermine each other. Hallelujah. That is why we can't recognize Christ. Christ is in us. Christ is working with us. His name is Emmanuel. Upfi vhonani musidzana o vha muthu wa thovhela, ndi ane a ḓo beba murwa ane vha ḓo mu ira ḽa Emmanuel. Emmanuel ndi zwine zwa ri Mudzimu u na riṋe. Mudzimu u na riṋe nga kha Kreste. Vhaṅwe ri khou lila fhedzi ri ḓivhidza uri we are the Christians. Ri ḓivhidza, we call ourselves the Christians, but we are crying. We are crying seeking for Jesus Christ. Hallelujah. Whereas we are Christ. Hey. Ri khou lila ri khou ṱoḓa Kristo, ri khou ṱoḓa Yesu Kristo, fhedzi Kristo ro no ḓivhidza nga dzina ḽawe. Ndo rali ndi vhudzwa upfi muapostola. Kha bugu ya Vhahevheru chapter 3 verse 1, muapostola o hupfi ro partaker kha muapostola, apostle of our profession, tshifhe muhulu ane a vha Yesu Kristo. Nga mulayo wa Melkizedeke, tshifhe muhulu ndi Yesu Kristo. Fhedzi nṋe ndi kha ḓi vhidzwa upfi tshifhe muhulu ngauri Kristo u kha nṋe, ngauri Kristo u na nṋe. Haleluya. Kristo o vha e hone, fhedzi Maria o vha a khou vhilela uri Kristo o tswiwa. Kristo a tshi khou ḓi amba naye, a rembuluwa. Vhaṅwe Kristo u khou ḓi ri vhidza na nga madzina, ra balelwa u zwi vhona uri ndi Raboni. Maria ndi khwine ngauri o ri u vhidziwa nga dzina a ṱalukanya uri hoyu ndi ene Kristo. O lindela u thoma a vhidziwa nga dzina. Vhaṅwe ri khou tambula, ri khou lila, ri ri Kristo o tswiwa ngauri ri khou lindela, ri khou lilela uri a thome a ri vhidze nga dzina. Haleluya. Vhaṅwe u khou ri vhidza nga dzina, ra fhedza ri si zwi ḓivhe uri ndi ene, ri si mu ṱalukanye. Kha ri ṱalukanye Kristo. Haleluya. Kha vha ṱalukanye Kristo, vha ṱalukanye uri Kristo u na vhone, vha ṱalukanye uri Immanuele zwi amba uri Mudzimu u na riṋe, Jehova Imeku, God is with us, Mudzimu u na riṋe. Haleluya. But we are still crying, seeking for Jesus. We are crying for Jesus. Haleluya. U tibuwa ha tombo, u tibuwa ha tombo zwo yo vha i tsumbo. Tshalo tshi vheiwa vha si tsha tshilaho. Yo vha i tsumbo yo sumbedza vhutshilo musi tombo ḽo tibuliwa. Yo vha i tsumbo, hu tou vhori vho vha vho no hangwa zwe Yesu Kristo a vha vhudza uri ndi ḓo vuwa, ndi ḓo dovha nda vhuya kha vhoinwi. Vho vha vhe vha lutendo luṱuku, vho vha vha tshi tshimbila na Kristo, fhedzi vho vha vha si na lutendo. U fana na Thomasi wa Didimo, o ṱoḓa u tou fara na tshanḓa, o ṱoḓa u tou vhona maboli kha tshanḓa. Vho vha vha tshi sokou tshimbila nae, fhedzi lutendo lwavho lwo vha lu luṱuku. Kha ri ṱalukanye Kristo. Kristo u ḓo ḓa nga zwivhumbeo zwo fhambanaho. Kristo nahone vhaṅwe u kha riṋe, fhedzi ri khou mu ṱoḓa, a ri mu ḓivhi. Kha ri ṱoḓe, hu na Mudzimu kha riṋe. Mudzimu o sika muthu a tshi ḓifanyisa. Hu na Mudzimu kha riṋe vhathu. Haleluya. Kha riṋe vhathu hu na maanḓa ane zwiṅwe na zwiṅwe zwine vha khou ṱoḓa vha nga tou zwi bula, vha nga tou lwisa zwi tshi bva kha vhone vhaṋe. A zwi ṱoḓiwi mashango ḓavha, zwi kha vhone vhaṋe. Vhone vha tea u tou zwi bvisa, kha vha zwi bvise kha vhone vhaṋe, vha kone u ḓivha uri Kristo u kha vhone. Uri ndo vhea dzanga kha mudzio wa khali ya vumba, a pfhi muthu o sikiwa a tshi bva mavuni. Haleluya. Mavu ha koni u sika musi a si na maḓi, fhedzi mavu o ṱangana na maḓi a vha vumba. Zwino Mudzimu vha ri ndo vhea dzanga, dzanga ḽo no vha kha vhone vhaṋe, ḽi khou tea u tou bva kha vhone vhaṋe. Vhone kha vha bvise dzanga ḽi re kha vhone vhaṋe, vha ḓo kona u zwi limuwa uri Kristo u na vhone, Kristo u kha vhone. Jesus is here. Mudzimu u dzula hone, Mudzimu a ri ṱutsheli. Ndi riṋe rine ri a balelwa u ṱalusa uri u tsini na riṋe, vhaṅwe nga u nyadza u fana na Maria we a vha a khou nyadza uri ndi Kristo, a tshi khou ri ndi mulindi. Vhaṅwe ri khou vhona Kristo sa vhalindi, ndi ngazwo vhutshilo vhu tshi khou ri konḓela, ndi ngazwo zwi tshi khou ri balela. A ri koni u ḓivha uri Kristo u gai. Hu ḓi nga na Yohane Mulovhedzi. Ndo vhala kha bugu ya Yohane yo thoma verse 33 uri na nṋe ndo vha ndi sa muḓivhi u swika o nthuma o ndovhedza nga maḓi a tshi ri ni ḓo mu vhona musi muya mukhethwa o tshitsa wa dzula khaye. Vhaṅwe ri khou balelwa u ṱalukanya ngori ri a hana u funziwa, ri khou hana u funziwa nga muya mukhethwa, ri khou balelwa dzinzumbululo, ri khou hana u rangiwa phanḓa. Musi vha tshi swika kha ḽa Frigia na ḽa Galatia, ndi tshi vhala kha mishumo ya vhaapostola, musi vhaapostola vha khou funza fhungo ḽa Mudzimu, hu pfi muya wa Mudzimu wo hana uri vha yo funza mafhungo a Mudzimu shangoni ḽa Asia. Musi vha tshi swika kha ḽa Misia, vha lingedza u dzhena kha ḽa Bithania, muya wa Mudzimu u si tende. Ndi he vha vhona bono, ndi he Paulo a vhona munna wa Makedonia kha bono a tshi ri, ḓelani ngeno, ri ḓo ḓivha uri ri khou tea u ya gai nga tshifhingaḓe arali ro tevhela ndaela ya muya mukhethwa. Kha ri ṱalukanye Kristo, Kristo u na riṋe, Kristo ndi riṋe, we call ourselves Christian. Hu na maanḓa kha riṋe, zwine ra khou ṱoḓa ri tou bula zwa itea nga u ralo. Ndi ngazwo hu na iḽi ipfi ḽo no ri amen, so shall it be, kha zwi ralo. My name is Apostle Shanduko, HaKodesh Baruch Hu, Holy One, blessed be He, Shalom.